Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. I oyente bon nochi. Ata nos aki bek den nos programa Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe 21 di òktober 2021. Number programa number 153. Awe nos ta kuminsá mesora. So nos tin e tópiko awe ku ta e otro forma di aktua. Un otro forma di aktua. Pero promé ku nos bai riba e tópiko, nos tin ku manda un par di saludo tambe. I nos ta na Delta huntu ku mi telefon. E telefon di Delta ta tres bia ocho sero dos sero sero. Mi telefon ta sinku 27 83 56, 527 8356. I riba Facebook, mo komprendé ku bo por klik riba Facebook i bo ta drenta den e programa mesora. Un saludo pa nos a topa ayera tardi, ayera nochi, ku ta mi amigu Osvaldo Emerenciana huntu ku Marjorie Noor. I semper nos tabata bisa den tempu di akshon, Wat doe je hier? Wat doe je daar? Nos ta den akshon, anto nos ta tras di un par di nos tabata tras di waya, anto e pregunta a bini, Wat doe je daar? Oswaldo, tur kos bon. Marjorie tambe tur kos bon. Nos ta keda den kontakto pa loke tin ku sigui. Cash FX, palante. Moshe tambe, Ingrid Calister tambe. I Jerry, Jerry, mi no a e chèns di yega serka bo Jerry siman pasá. Mañan lo ta un tiki difísil pasobra mi tin un otro kompromiso tambe, pero nos ta yega onverwachts, nos ta yega onverwachts, no problem. Ok, pues awe nos tin otro forma di aktua. Nos a bin ta papia riba hopi kos, diferente tópiko i Despensa. I awe a toka nos otro forma di aktua, nos komportashon, nos aktitut, e manera ku nos ta reakshoná. I, naturalmente, fe i speransa ku nos mester tin maske kiko sosodé. Oke? Pues awe nos a kuminsá ku e otro forma di aktua. Nos a kuminsá awe pasobra nos a bini ku kuater tópiko. Un di nan ta e reakshon riba e komentarionan di siman pasá. E programa 152 ta tin algun reakshon òf komentario i nos ke duna sierto reakshon riba e parti ei. Na promé lugá nos tin ku bisa ku ta dos di nan, unu ku ta Diana Marquez, Diana Marquez loke e su komenta su komentarionan, danki Marjorie, Diana Marquez ta tin un par di punto ku el a manda ku e tin hopi rason riba nan i kada un dje puntonan ei bo por tene henter un ora, por papia henter un ora riba nan. I e otro ku ta Marian Isi for di Ruba tambe a manda algun komentario i nos ke reakshoná riba e parti aki. Mi ta lesa loke Diana a manda promé i e ta bisa, Hugo bonochi. Mi a skucha ku hopi interes. Anto su komentario ta, Dia kada un di nos siña respetá i stima su mes, di mes e ta respetá i stima e otro. E dia ei Nos ta skucha i komprondé nos mes i ta skucha i komprondé e otro. E dia ei, kada un di nos sa ta kiko e tin den su mes pa kompartí i siña otro. Dia kada un di nos siña para riba su mes pia i ta independiente, otro lo no por domin'é. Na hulandes nan ta bisa, Een waarheid als een koe. Tur e kosnan aki ta saká atrobe, ta bini bèk atrobe for di amor pa otro, union bou di otro. I manera den Skritura e ta bisa, Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Diana a bolte, Diana a bisa, ora abo bo mes ta respetá bo mes, e ora bo por stima otro. Ora ora bo ta respetá bo mes, bo por respetá otro. Pero den Skritura e ta pará, stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes. Ke men si bo no por stima bo próhimo, bo no por stima bo mes. I ken ta bo próhimo? Bo ruman di sanger, bo famia, bo bisiña? Asta bo enemigu ta bo próhimo. I asta bo enemigu bo tin ku stima, bo tin ku trat'el na un manera korekto, bo tin ku trat'el na un forma bon. sin kritiká, sin kalumniá, sin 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 papia un palabra malu kuné, sin sin hasi malu kuné. Pasobra nos ta bisa tambe, hasi ku otro loke bo ke pa hasi ku bo. I ora bo hasi bon ku otro, bon ta bin bèk pa bo. Ora bo hasi malu ku otro, malu ta bini bèk pa bo. Ku esei ta e parti ku nos ke trese dilanti ku Diana ta papia riba dje ku e tin rason, pasobra nos ta manera, tin ku bis'el atrobe, nos ta manera enemigu di otro na lugá di ta ruman di otro. Nos ta kritiká otro, nos ta kaluniá kontra di otro, nos ta bringa otro, nos no ta laga otro subi, nos mester subi riba dje, etcetera, etcetera. Anto esei Diana ta remarkando riba dje i nos tambe ta papia riba e mesun kos. Ok? E otro punto ta ku e ta bisa, asi, e Ora nos siña para riba nos mes pia i ta independiente, otro no por dominá nos. Esei ta bèrdat tambe pasobra un otro hende a manda bisa mi i m'a kohe mesora, He who feeds you controls you. Esun ku ta duna bo kuminda, e ta kontrolá bo. I akinan nos ta mira partidonan polítiko ta wòrdu ta du nan ta daña nan kuminda e finansas seka otronan. Anto e otronan ta bin ta pidi e pago bek despues di elekshon. I esei ta par anterior ei e partido politiko no por hasi nada otro di bai hasi loke esun ku a pone sèn den su lachi. I ora e hasiele, nan ta good friends, nan ta bon amigu. I esei ta e problema ku nos tin aki na Kòrsou. Esei ta e problema ku nos tin aki na Kòrsou, ku nos ta aseptá kos di otro, anto ora despues nos tin ku paga bèk. I ora nos por para riba nos mes pia, nos no mester di esun otro. Hulanda ta chantajando nos. Hulanda ta poniendo preshon riba nos. I nos no por hasi nada otro ku aseptá, pasobra nos mes no ta hasiendo nada pa nos mes. Nos mes no ke para riba nos mes pia. Nos mester di Hulanda, sí. Nos mester di Merka, Venezuela i tur hende rònt mundu, sí. Nos mester di otro. Pero, Nos tambe mester hasi i aktua pa nos por bai dilanti. Di manera e ta bisa aki, ora nos siña para riba nos mes pia i ta independiente, e ora ei otronan no por dominá nos. Ora nos sali for di kas di nos tata ku mama, nos tin ku krea nos mes famia. I nos no mester bai, nos no por bai bek, bai seka mamai ku papai bisa mi mester di un depchi, mi mester di djes florin òf òf otro kos. Abo mes mester sòru pa bo famia i no bira e chòler òf e mendigo. Pasobra bo ta bira dependiente di esun otro. Nos hubentut ta sklama pa mihó enseñansa i mihó trato. Tambe ta un bèrdat ku Diana ta presentá aki. I nos por kontest'é den un forma aki òf no kontestá pero aseptá i añadí na loke el a papia. Nos yunan mester di amor. Nos yunan mester di atenshon. Nos yunan mester tin un bon relashon ku abo komo mayor. I ta esei ta e puntonan ku nos mester tin. Ke men, na kas nos edukashon mester ta bon. Nos relashon na kas mester ta bon. I no di tata ku yu òf mama ku yu so. No, tata i mama huntu ku e yunan mester tin un bon relashon ku otro. Lastimamente, mi tin ku bisa e bèrdat, ami no a hasi esei. Pero m'a siña, m'a siña, i awor aki ku e eksperensia ku mi tin, mi por papia riba e kosnan aki, ku e loke ami a hasi no tabata esun korekto. Pero m'a siña, i awor ami por duna, a base di loke ami a pasa den, m'a eksperensiá, ami por bisa awor kon otro por hasi e kosnan aki. I mi ta kòrda na Prins Bernhard School. Nos a bira kampion di slagbal. pa hopi aña, tempu ku ta tin deporte di skol. I a base kiko nos a hasi el? I nos a logra pone e skol riba pia, riba un bon pia, kaminda awor aki a sigui despues di nos a bai a sigui ku esunnan otro, pasobra e mesun pensamentu, e mesun pensamentu a sigui, e mesun kosnan ku nos a pone dilanti komo un vishon a a resultá den un mishon ku esunnan ku a sigui nos a sigui ku e parti ei. I kiko nos a hasi? Nos a duna amor n'e muchanan. Nos a duna atenshon n'e muchanan. Nos ta tin un bon relashon ku e muchanan. I dor ku nos ta tin un bon relashon ku e muchanan, nos ta tin un bon relashon ku e mayornan tambe. I dor di esei nos por a krese Prins, e skol Prins Bernhard. Nos por a krese, e muchanan por a krese, ku awor aki nos por ta den un app group huntu, kòmbersando, dialogando ku otro. No opstante ku e tabata un kuarenta aña pasá, awor aki e rèspèt pa otro t'ei. I ora tin un enkuentro di e grupo di Prins Bernhard School aki, mi ta wòrdu invitá i mi ta bai tambe, pasobra e relashon bon a keda, e no a kibra. I esei ta e parti ku nos tin ku papia riba dje, ku nos hubentut ta sklama pa mihó enseñansa i mihó trato. I esei ta bèrdat. Nos a eksperensi'el, ta p'esei nos por papia riba dje. I esei ta bin bèk atrobe, amor pa otro, union bou di otro. E skol a krese, muchanan a krese. Nos a bira un dje bonnan, maske nos no haña e stul pa sinta riba. Pero, despues a sigui ku Bentley Leonora i awor aki e otro jefrou ku ta einan komo kabes di skol. I a sigui ku e mesun trayektoria. Nos ta sigui bai loke Diana a trese. Mientras tantu ta papia di e pueblo, distansia entre e pueblo i gobernante ta bira mas grandi. Aki nos ta tresele den un un par di programa. Nos a papia di power to the people, power for the people. Poder pa pueblo, poder den man di pueblo. Esei nos ta trese dilanti, no awor aki. Nos ta tresele fo'i 2015 ora nos tabata nos ta presenta na Delta aki. Nos a papia riba e kosnan aki. Awor ki un un otro partido, un partido tuma pa pueblo, ku pueblo, dor di pueblo. Pero e loke ta sosodiendo, nos tin ku wak ainda ku e loke nan ta papia ta bira realidat. I esei nos ta wardando riba dje, pasobra nos sí sa kiko nos ke men ku poder pa pueblo, poder di pueblo. Pasobra nos ta papia riba e pueblo mester tin partísipe den e proseso pa yega na e desishonnan ku nos tur por karga, pa nos tur mester karga den e pais aki. Anto ora nos ta stòp di kalumnia, nos ta stòp di krítika, nos ta stòp di sklama, nos ta stòp di bringa otro. Amor pa otro, union bou di otro. T'esei ta loke ta salí for di e loke Diana ta papia. I nos a papi'el den diferente di nos programanan. Pero ya, nos tin orea, pero nos no ta skucha. Nos tin wowo, pero nos no ta mira. I esei ta un dje problemanan grandi ku nos tin den nos pueblo. I esei nos tin ku yega na kambia. Ta p'esei nos ta papiando, nos mester un otro forma di aktua. Un otro forma di aktua. Un otro kos ku el a trese dilanti ta, mientras tantu tin diferensia den trato pa ku e barionan i juist e trato i enseñansa di e barionan ku nos ta yama bario marginá ta bai mas i mas atras, muchu no a kambia. Sí, kos a kambia. Nos a bai mas atras. Nos a degenerá. Nos a pèrdè moral. Nos a pèrdè norma. Anto nos tin ku kambia e kos tin bèk. I manera nos ta bisa tur ora, manera nos ta bisa tur ora, pa nos pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Nos mester kambia nos forma di aktua. Nos mester kambia nos forma di komportá. Nos mester kambia nos forma di hasi. Tur e kosnan ei ta salí for di e kambionan ku nos mester yega n'e, pa nos por tin un pueblo ku tin amor pa otro, union bou di otro, ku ta dèk otro su lomba, ku ta wak pa otro, ku ta protehá otro. Esei ta loke nos mester den nos pueblo. Anto ora bo ta mira ku tur kos lo sali na bon. Tur kos lo bai den e bon den bon direkshon. E otro punto ku el a papia, e ta bezig, e ta bezig pa ku mucha via su kantikanan pa mucha. Ainda Diana ta bezig. Ainda Diana ta hasien trahando riba mucha i e yudansa ku e mester haña. Pa pasa e kantikanan aki over pa muchanan ku ta bayendo skol òf no ta bayendo skol di kas ta laga hopi di deseá. E ta su so, pero niun hende no ta yuda pa promové e bon trato pa e muchanan, pa e muchanan por kanta i haña un speransa den nan bida pa sa unda nan ta bai. I p'esei Diana ta hasi tur ora bai i nos tin ku aplaudí i elogiá Diana ku e kosnan aki. E otro persona, Mariana, Marian Isi, for di Ruba. Nos a papia riba, nos tabata papia riba e bakunashon. I e ta bisa, Hugh, mi ta biba na Ruba. Mi no a tende ku hende a muri na Aruba. Nos a trese parti ei dilanti pasobra nos a hañ'el for di den notisia. Nos a tende e kosnan ei. I akinan un biaha mas nos ta mira ku e notisianan, e medionan di publisidat, e notisia ku nan ta duna no ta esunnan mas mihó. Anto ora nos bai tras di e notisianan ei sin haña e bèrdat, sin buska pa nos mes sa e bèrdat, anto e ora nos ta wòrdu tirá kos santu den wowo. Anto e medianan di publisidat tambe ta yuda den e parti ei pa no trese e bèrdat, pero trese kosnan kamfuñá. Of kuenta di gai pilon. E kuenta di gai pilon ku nan ta trese dilanti. Un hende puntra mi kiko esei ta nifiká. Kuenta di gai pilon. Smushe. Tira hende leu. Tira santu den wou di hende. Kuenta di ada, ada, ada. Kuentanan di ada. Asopuster. Kompa Nancy, etcetera, etcetera. E kosnan ei ta gai pilon, ta wòrdu e kuentanan di gai pilon ku ta trese, ku ta bini dilanti. Nos a papia riba e asuntu di bakuna ku nos no ke drenta den. Nos no ke drenta den bakuna si òf bakuna nò. Esei ta kada ken, nos ta respetá kada ken. Si e ke bakuná òf nò ta abo su asuntu. Pero, preshon ta wòrdu poné. Preshon ta pone pa bakuná maske ta bisa ta boluntariamente si bo ke bakuná òf nò, pero ta preshon ta wòrdu poné. Asta nan ta kita bo fe trabou si bo no bakuná. Anto e kosnan ei sí no ta boluntario. Esei sí no ta boluntario. Nan ta hinka miedu den hende. Anto kiko ta pasa? Nan ta papia di ekonomia ta bai atras. Esaki ta un di e motibunan pakiko ekonomia tambe ta bai atras. Pasobra hende ta pèrdè trabou pasobra no a bakuná. E desempleo ta krese. Anto kiko ta pasa? Kiko ta para? Kiko ta pasa e ora ei? Hende sin trabou no por, no por traha, no por prosesá den e bida ekonómiko. no por partisipá den e bida ekonómiko pasobra nan no tin sèn pa nan por gasta, nan no tin sèn pa interkambiá. I esei ta e problema ku nos ta haña nos mes ora ku nos tra kore tras di preshonando hende, anto asta pone nan pèrdè trabou. Nos no ke papia riba sí òf nò. Nos ta bin bèk riba esaki ora nos papia riba e minister. Pues, stòp di hinka miedu den hende. Stòp di hinka strès den hende. Pasobra abo a bakuná i ami no a bakuná, nos tin miedu di otro? Nos tin miedu di otro pasobra esun ku ta bakuná tin miedu di esun ku no a bakuná pasobra e ta haña e ta haña e malesa. Pero vise versa ta mesun kos. Anto hende òf medionan ta hinka miedu den nos pueblo pa dividí nos pueblo. I nos pueblo ta wòrdu dividí i diskriminá. Manera un hende trese dilanti ta mesun kos ku ántes ku e sunan koló skur no por a bai kaminda e hendenan blanku ta. Na Merka ainda e kos ei ta tuma lugá. Kaminda un hende koló skur no por drenta kaminda un hende kaminda e hendenan blanku tin nan nan tienda òf nan kos. Esei ta diskriminashon. Nos ta bai mesun direkshon ku e bakuna si òf nò, pone preshon si òf nò. Ta mesun kos ora nos bai bèk na 2010 kaminda ta si i nò tabata e e e e kosnan ku tabata hunga un ròl. Kaminda sí òf nò, sí ku nò, sí ku nò, kaminda nos a dividí e pueblo, kaminda nos a krea diskriminashon den nos pueblo atrobe. Anto tur e kosnan ei ta pone ku nos ta bai atras, ekonómikamente, sosialmente, den relashon ku otro, etsetera, etsetera. Anto e kosnan ei no ta duna bo e Gana di tin amor pa otro, union bou di otro. Pero ta esei nos tin ku yega n'e, amor pa otro, union bou di otro. E otro punto ku el a trese dilanti, Marianne Isi, Huug bo tin rason, pero hopi tempu mi ta tene Mes mi ta tende mesun reclamo di e gobiernonan dia di par bo tabata reclama mescos bini awor cu plan cu plannan pa consentisa e gobierno pa yuda drecha. Esey nos ta bezig cune. Pa duna un contesta nos ta bezig cu e partinan aki tambe. Y ta pesey nos ta bay organisa atrobe encuentronan pa mustra e proyectonan cu nos tin, cu nos lo por trece pa en berdad baha e desempleo pa nos por haña un cos pa haci. Gobernantenan, pa contesta e loke Mariana a trece dilanti, gobernantenan no ta scucha pueblo. Siendo representantenan di pueblo. Gobernantenan ke disidí pa pueblo. Gobernantenan ke disidí pa pueblo. Sí, nan a wòrdu skohé. Abo, ami, nos a pone nan ei. A duna nan e voto di konfiansa pa bai i hasi, pa protehá, pa sali na interes, pa defendé nos komo pueblo. Pero ora nan haña e asiento ei, nan a lubidá pueblo, nan a bira lomba pa pueblo. Anto kiko ta sosodé? Nan ta bai tras di esunnan ku a finansiá nan. Awor i nos a papia riba e parti di independiente. Nos mester bira independiente. Pero partidonan polítiko ta haña sèn i nan ta bai tras di esunnan ku a duna nan sèn. T'esei ta e ta e punto. Awor aki gobernantenan no ta skucha pueblo mas. Ta p'esei pueblo ta sklama. Ta p'esei pueblo ta kritiká. Anto nos tin ku hasi kambio den e partinan ei. Ta p'esei nos a papia riba power to the people, power for the people. Anto, pero kiko ta bini kada biaha dilanti? Mester di sèn, mester di sèn, mester di finansas. Anto unda ta e e kaminda mas fásil pa gobernantenan haña sèn? Den saku di e pueblo atrobe. Bini ku medida riba e e pueblo, anto pa nan por djòdjò den e sènnan ei. Kiko ta wòrdu hasí ku e sènnan ei? Ántes nan tabata papia riba Donde están los reales? Nan a disparsé. Nan a drenta den kaha di gobièrnu i disparsé. Meskos ku nos propiedatnan. A bende Dokmaatschappij, a bende UTS, a bende diferente propiedat. Awor aki nan ta bai nan ta bendiendo terenonan di nos, ku ta nos propiedat, ku stranheronan. Anto ta esei ta e puntonan. Anto ta esei ta e puntonan ku nos tin ku papia riba dje, ku nos tin ku para riba dje. I si e gobernantenan no por defendé, no por sali na interes, no por protegé su pueblo, anto e no ta apto, e no ta digno pa ta einan riba e stul. Anto nos tin ku pone hendenan ku sí ta digno, ku sí ta onesto, ku sí ta íntegro, ku sí ta kontra di sèn pasá bou di mesa. Sí, ta konfiabel. Ta eseinan nos mester pa nos pa dirigí e pais aki, pa ta representante di nos, pa sali na na interes i protekshon na benefisio di e pueblo. Esei nos ke trese riba e loke e komentarionan di siman pasá. I nos ta bai bin bek riba e di dos punto ku nos tin ku bo indulgensia. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Ok, danki. Nos ta bek. E di dos punto ku nos tin, nos ke papia riba komportashon i aktitut. Nos tópiko ta bai riba esei awe. I nos por a hink'ele den e kontestanan pa e promé punto. Awor aki komportashon i aktitut nos por otro. Ora nos papia riba esakinan, nos ke usa kosnan ku a pasa durante siman. Kon nos ta aktua pa ku òf kontra nos gobernantenan? I e siman ku a pasa, nos tin dos akshon riba e parti aki. Riba nos minister president i riba nos minister di salubridat. Un falta di respet nos ta mira riba Facebook, nos ta mira den WhatsApp, nos ta mira den talkshownan of nos ta tende den talkshownan. Kaminda ta kritiká e ministernan aki ta pone potretnan, formanan di di kara etc. Ta hasiendo difamashon di e ministernan aki. Ku pa nos esei ta un falta di rèspèt pa nos pa nos mandatarionan. Ora nos wak bek riba nos minister president a pone masha karikatura, a asta a bini ku menasa. Esei ta insolito den nos komunidat. Den kada un, kua komunidat ku ta, e kos ki ta insolito. Pasobra e tin ku hasi su trabou, pero no bou di menasa. E tin ku hasi su trabou manera debe ser. Manera el a bisa, naar eer en geweten e ta bai defendé i hasi sali na interes di e pueblo. T'esei e tin ku hasi. I si e no hasiele, mester bahele, mester ponele un banda pa otronan bini ku si ta íntegro, ku si ta sali na interes di e pueblo. Pero ora nos ta hasiendo kosnan baho, nos ta yama nan kosnan baho. Falta di rèspèt, un komportashon i aktitut ku no mester tei. Ora nos papia di nos Minister di Salubridat, el a presentá un balansa. El a presentá dos forma. Anto el haña krítika riba esei. El haña krítika, i spesialmente for di dòkternan. I riba esei nos ke para ketu un ratu. El a papia riba esaki por, pero esaki tambe por. Kuen el a mustra ku tur dos forma mester por. No solamente unu i laga e otro afó. Dòkternan a reakshoná, un grupito di dòkter a reakshoná kontra di dje. Nos ta komprondé esei tambe, pasobra ta hopi sèn ta involukrá den e asuntu di bakuna i remedinan. Awor ku nos ta papiando di bakuna, nos ta papiando di remedinan tambe ku dòkternan tin. Nan a siña di duna nos remedi. Remedi pa, no pa kura, pero pa remediá. E palabra ta bis'é kaba, pa remediá. Si bo tin un herida riba bo man, no ta buska e rais pa sa Pakiko e herida a sali? Anto ta duna bo un zalf pa bo hunta riba dje pa bo bai bin bek. Pasobra e e e ora e zalf kaba e herida ta bin bek pasobra e no hay un kura. Anto dokternan ta laga bo bai bin bek masha hopi mes. Pasobra ta sèn ta envolví. Kada remedi ku nan saka ta sèn ta envolví. Anto, mesun kos ta pasa aki ora minister a presentá tur dos banda ta kritik'é. Pasobra si nos bai usa remedinan natural ku nos a haña for di Papa Dios, den naturalesa, anto ora nan ta perde sèn i outomátikamente, lógikamente ku nan ta bai kontra di minister pasobra sèn no ta drenta den e lachi. Ken ami, ami so mester haña sèn, abo no mester haña nada. Anto einan nos ta para ketu riba e reakshonnan ku ta sali. E ministernan mester bai, nan mester bai. Gritu, sklamashon, krítika. Ban sinta huntu, ban papia huntu, ban tuma e desishonnan ku ta al respekto pa nos pais, pa tur, nos tur huntu. Si no, nos ta trese un programa kaminda trese mensahe, stòp di reklamá, stòp di kritiká, stòp di kalumniá, stòp di ta negativo. Ban hasi e kosnan bon, ban yuda otro pa nos por salba e pueblo aki, salba e pais aki. Ban yuda pa forma, ban yega na plannan, vishonnan ku nos mester pa nos por biba na drechi riba e lugá aki. Anto nos tin ku komportá nos mes. Tantu pueblo, tantu polítikonan, tantu mandatarionan. Pasobra ora nos mira kiko polítika ta hasi, òf polítika, politikeria ta hasi den parlamento, anto ora nos ta tene nos mes. Ta asina ki nos tin ku eduká nos yunan. Ta di e forma aki nos tin ku mustra nan kon por òf kon no por. Zundramentu, krítika, pa loko. I esei ta loke nos ta kontra di dje. Si nos ta, nos tin un parlamento di bintiun parlamentario, nos a krea divishon atrobe, nos a krea un oposishon i un koalishon. Pakiko e bintiun parlamentarionan no por sinta huntu pa edifiká e pais aki, pa bini ku proposishonnan pa yuda e pueblo aki bai dilanti? Ta p'esei nos ta kritiká awor aki. Pakiko tin divishon den Parlamento? 21 parlamentario ku mester ta representantenan di pueblo den su totalidat. Pero nan ta dunando e ehèmpel di bringa otro. Konflikto kada biaha. Anto asta nos tin un parlamentario ku tabata minister, ku supuestamente mester ta kristian, ku mester trese dilanti amor pa otro, union bou di otro, e ta kritiká tambe, dunando otro mal ehèmpel na e otro parlamentarionan. Ki dia nos ta kambia? Ki dia nos ta bira amigu di otro? Ki dia nos ta bira ruman di otro pa nos por edifiká e pais na un manera korekto? Ban komportá nos mes manera debe ser. Ban hasi e kosnan korekto. Ban uni forsa, ban uni, uni forsa, yudando otro, protehando otro, koperando ku otro pa nos hiba e pais aki dilanti. I nos mester stòp di dividí e pueblo. Nos mester stòp di diskriminá den e pueblo. Nos mester wak kon nos ta yuda otro pa nos por bai dilanti. Amor pa otro, union pa bou di otro ta bini bèk atrobe. Esei ta e forma di aktua. E otro forma di aktua. Pone e partinan negativo un banda, ban wak e kosnan positivo pa nos por logra, pa nos por logra un mihó Kòrsou, pa nos por logra un mihó pueblo, pa nos por logra un mihó komportashon pa un i tur. Ya nos ta yega na e parti di hustisia tambe e ora ei. Pues. Pues, aki nos ta sklama, nos ta tira e sugerensia, pero un sugerensia serio ku nos ta mandando den laira aki, pa stòp di sklama, stòp di kritiká. I nos a bini ku e mensahe tambe riba at'e aki. Stop lanta riba. Nos ta tene pa un otro ocasion, pero stop di sclama, stop di critica, stop di wak e otro banda, stop di reclama, stop di papia so, stop di duda, stop di keda ketu. Ban haci, ban actua. Ban haci, ban actua pa nos edifica e pueblo aki. Nos ta un pueblo bendiciona, pero en ta sali na cla cu nos ta un pueblo bendiciona. En ta sali na kla ku nos ta ruman di otro. En ta sali na kla ku nos ta koperá ku otro. Anto p'esei nos ta bisa, nos ta bai kambia, nos tin ku ban kambia nos aktitut, nos tin ku ban kambia nos komportashon pa nos por bira e mihó hende, pa nos por tambe edifiká e pueblo aki. Te aki e punto number dos, komportashon, aktitut, ku ta henter e tópiko, henter e ora aki, durante henter e ora aki e ta bini bèk dilanti. Nos ta bai na e di tres punto despues dje break. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! E di tres punto, fe, speransa. Fe, speransa. Anto pa nos tin fe, speransa, nos mester hasi, nos mester aktua, nos mester lanta riba. Nos mester lanta riba. Nan ta bisa na hulandes atrobe, ledigheid is des duivels oorkussen. Esei ta nifiká ku ora bo no tin nada di hasi. Ta maldat so bo ta pensa riba dje. Kosnan negativo so bo ta pensa riba dje mayoria bia. I nos tin ku hasi kambio, nos tin ku trese kambio den e partinan aki. Nos ta mira en bèrdat den nos pueblo desempleo ta birando grandi. No tin no tin perspektiva, no tin manera manera ta no tin perspektiva, no tin espektativa. Nos ta bisa no bi no no por, no por, nada no por. Stop di bisa no por. Nos no ke bai den e parti negativo ei. Nos sa, en realidat ta ku en bèrdat hopi hende a pèrdè trabou. Hopi hende ta pèrdiendo nan kas i nan outo òf nan propiedatnan pasobra no por paga. Anto e kompanianan no ta pasa man na nan kurason tampoko pasobra ta sèn ta konta, ta sèn mester. Sèn mester paga bèk si bo no paga, si bo no hasi loke bo tin, si bo no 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 trese. Sèn bo tin ku paga bèk pasobra ta bo responsabilidat, abo hasi e fiansa i abo tin ku paga bèk. Seiso nan ta wak pa nan saku keda bon i bo saku kiko nan tin kunes. Pero nos tin ku kambia e parti aki tambe. Nos ta p'esei nos ta papiando riba fe i speransa. Fe i speransa. Anto kon bo ta haña fe i speransa? Ora nos bini huntu, nos papia huntu, nos hasi kosnan ku nos ta kere ku mester wòrdu hasí positivamente. Nos por bini huntu tambe pa tira atrako, pero esei no ta e loke nos mester hasi, pasobra tin konsekuensianan negativo pa esunnan ku tira atrako. Ta p'esei nos mester pensa riba kosnan positivo, kosnan positivo kaminda nos por edifiká nos mes, kaminda nos por lanta kabes riba awa, hasiendo e kosnan loke nos por, e kosnan ku nos por, i ta hopi hopi kos nos por. I nos por si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki. Pasobra tur kos ta posibel. Tur kos ta posibel. Nada ta imposibel. Pasobra t'esei e Kreador a duna nos. El a bisa nos, Bai i kultivá. El a duna nos tur kos den e mundu aki pa nos hasi uso di nan. Nos no ta doño di e kosnan aki. Ta p'esei mes nos no por apoderá di e kosnan i bisa ta di nos nan ta. Pero e kosnan ta di nos tur, nos ta haña nan fiá pa nos por hasi uso di nan. Anto ora nos hasi uso di nan ta pa un i tur. Einan nos ta papiando riba hustisia igual pa un i tur. Kaminda nos tur por haña un pida di e bolo ku tin. No tin hende ta drenta? Kaminda nos tur por haña un pida di e bolo. I ta esei e parti ta bisa, tin hopi kos ku nos por hasi. Nos mester ta mas kreativo. Nos mester usa nos talento. I mi ta mi ta konta un loke un amigu di mi a konta. E lega serka mi i e ta tin hamber. E ta tin hamber. Pero e no ker a tuma nada serka mi. E di mi ta bai laba outo pa mi por kumpra e pan. Ma gosa e kos ei. Kon e mes tabata kreativo ku e ta bai laba outo pa e haña e pan pa e no bira mendigo, pa e no por e no hasi manera ta chòler e ta. E ta bai hasi pa e por kumpli ku su nesesidat. Anto t'esei nos tin ku hasi. I manera Marianne a tres'el dilanti siman pasá i awe nos a present'é, nos tin ku aktua, nos tin ku hasi bèrdat. I si gobièrnu no ke hasi pa nos, ta nos mes tin ku hasi. Nos mes tin ku hasi. Anto duna gobièrnu òf representantenan di gobièrnu e ehèmpel kiko nan tin ku hasi pa nan por logra. No ta por nada nan ta representante. Nan mester buska sa. Nan mester bai investigá den e diferente departamentonan den pueblo pa sa kiko mester sosodé. Anto bini ku ehèmpelnan òf bini ku proyektonan òf bini ku kosnan pa en bèrdat por edifiká e pueblo. Awor si gobernantenan no ta hasiele, ta nos mes tin ku bai hasiele. Manera den Skritura ta pará, el a bisa, nos Kreador a bisa, Bai i kultivá e tera. Un di e puntonan ta nos por planta. Agrikultura ta un di e un di e modanan pa kultivá. Pero los for di los for di agrikultura tin hopi hopi otro kos ku por hasi tambe. Nos tin kosturero, nos por kushiná, nos por las. Aunke den skolnan nan a kita e asuntu di skolnan tékniko, lasmentu i karpinté etsetera a bai, pero nos por krea nan bèk. Nos por krea nan bèk pasobra e hendenan ku a siña karpinté i lasmentu tur no a muri ainda. I ainda nos por hasi uso di nan abilidat, di nan talento kon pa siña nos. Òf siña nos hóbennan pa bai dilanti. I t'esei nos mester hasi. Ora nos papia di ban hasi, t'esei ta un dje puntonan ku nos mester hasi. Ban forma gruponan ku ta kushiná. Ban forma gruponan ku ta kose. Ban forma gruponan di karpinté. Ban forma gruponan di mètslá. Ban forma gruponan di dòkter. Ban forma gruponan di maestro. Tur e kosnan aki ta posibel si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa e kosnan aki. Anto ta esei ta e speransa ku nos ke duna. No, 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 no pone kabes abou, no sak kabes, no sinta abou i yora, pero lanta riba, Lanta riba i hasi pa nos bai dilanti. I nos ta bezig ku proyektonan. Nos ta bai bini ku enkuentronan kaminda en bèrdat nos ta yama abo ku talbes a pèrdè trabou, pero talbes ku tin e trabou pa yuda den e partinan aki pa set up e proyektonan aki pa en bèrdat nos por edifiká e pueblo aki pa nos por ta un pueblo un pueblo ku ta biba na drechi. Esei ta loke nos ta papiando riba dje ketu bai, ketu bai. Nos mester krea konfiansa den otro. Nos mester krea, nos mester tin komprondementu pa otro. Nos karakter mester ta bon. Nos komportashon i kondukta pa ku otro, nos trato pa ku otro mester ta bon. I atrobe nos ta bini bèk riba pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa, nos forma di aktua, nos forma di komportá nos mes. Stress, desapunto, tur e kosnan negativo mester wòrdu pone un banda pa nos por lanta riba ku e speransa i fe ku nos lo logra i nos ta logra si nos hasi e kosnan pa nos por logra. Pues, nos ta bai yama, nos ta bai yama abo pa yuda pa nos edifiká e pueblo aki si si gobernantenan no ta hasi esei. Mesora nos ke papia riba algun di e mensahenan. Un di e mensahenan ta Ban aktua, ban hasi. Nos a les'ele un dje biahanan, un dje den un dje programanan, pero awor aki nos ke trese un deklamashon, un deklamashon nos ke trese dilanti pa mustra. Algu ku un persona a trese riba un historia. Anto e ta lesa asina ki, Bai i sublimá bo mes. Katibu di ken? Pa sirbi ki meta? Ora mi puntra, mi ta haña tur sorto di kontesta ku ta laga mi sinti mas deprimí. E kaminda aki di sklabitut, di diskriminashon, di humiashon ku mi antesesornan i ami ta pasa den a laga mi biba den un dilema. Mi tin e nesesidat di sa ku ta asina di bèrdat kosnan a bai, ku e reinan afrikano a koperá sin mas ku e blankunan. Den un revelashon mi tabata den konfrontashon ku un di e reinan afrikano aki i e a revelá mi ku en bèrdat nan a koperá ku e blankunan, pero pa realisá nan meta supremo ku nan tabatin pa nos. Na palabra e rei afrikano. Ora nos a mira e kapasidat ku e blankunan tabatin pa yega serka nos ku e barkunan di bela grandi i mustrando nos tur e otro siensia ku nan tabata dominá ku nos no tabatin, nos no por a laga nan konkistá e mundu nobo sin nos hendenan tambe forma parti di e konkista ei. Pues, boso kaminda di sufrimentu tin un meta pa realisá. Kon nos por a sa ku nan lo a trata boso manera bo a splika aki? Pa nos, sklabitut tabatin un otro nifikashon. Nos tabata kuida nos esklabonan. Nos katibunan tabata pa sirbi nos i no tabata wòrdu usá pa produsí ganashi pa nos. Pero, ku elokuensia di mi silensio mi ta bisa bo, no sklama mas. Boso a logra gran parti di e meta supremo ku nos tabatin pa boso. Esaki ta e lastu fase. No usa bo rosea pa kosnan ku a pasa. Pero sigui traha pa boso onra e esfuersonan di boso antesesornan dor di realisá e meta supremo ku nos tabatin pa boso. No mira nos aktonan komo algu malu ku nos a hasi ku boso, pero mira nan komo un kaminda ku nos a habri pa boso. Laga nos sinti nos orguyoso di boso. No pa nos tin rason, pero pasobra boso a prueba di ta un rasa ku por superá opstákulonan durante di siglonan i ta digno di por okupá boso lugá den e mundu nobo. Sigui lucha! Pa boso yunan no kuminsá kaminda boso a kuminsá, pero kaminda boso a laga pa nan. Tene na bista e meta supremo ku nos tabatin pa boso, bai i sublimá boso den nòmber di Dios. E vishon di un rei afrikano ku masha poko biaha ta wòrdu spliká na nos. Amigu difuntu Edsel Lourens a skibi esaki i el a duna mi. Anto nos por tradusiel den e forma aki, Tur kos ku nos ta wak den lus negativo, menospresiando nos mes, ku nos no por nada i tin miedu pa dal e stap dilanti pa no kai. Komprendé? Tur kos nos ta wak den lus negativo, menospresiando nos mes, ku nos no por nada i tin miedu pa dal e stap dilanti pa no kai. Pero, Si nos no dal e stap, kon nos por sa ku nos por dal mas stap? Si nos ke yega e tòp di e sero i nos para wak, nunka lo nos lo yega ariba si nos no kuminsá subi. Si nos no ke pa kambio bin pa bon i positivo na Kòrsou, nos mester kuminsá soña, pensa i kere den fe ku e kambio pa bon i positivo lo bin. E siguiente fase ta pa pone man na obra. E otro nivel ku nos mester yega n'e ta pone man na obra pa hasi e soño bira realidat. Si hasi lo logra pasobra tur kos nos por den Kristu ku ta duna nos fortalesa. Si nos no hasi, nos lo no logra nos meta. We have to walk the talk and talk the walk. Den union ku e mesun opinion i e mesun pensamentu. Ora nos hasi esaki, esaki tambe ta skibí na 2014. Ora nos wak esaki i nos hasi, nos lo logra. Pero nos si nos sinta yora, baha kabes, nunka nos lo lo logra. Ta p'esei nos ta bisando aki, ban ku fe, ban ku speransa, nos lo logra si nos hasi, si nos aktua. Nos ta na kaminda, nos ta na kaminda, nos lo logra. Ku abo, ami, nos, nos lo logra pa nos por biba na drechi, den hustisia i igual pa un i tur. Esei ta e deklamashon ku nos ker a lesa pa mustra ku nada no ta pèrdí. Bo a pèrdè trabou, bo ta desempleá. Bo no ta pèrdí. Speransa nos mester tin. Fe nos mester tin ku nos lo por logra. Ku e talento ku nos ta haña nos mes, e propósito ku nos tin, nos lo logra si nos hasi, si nos aktua. Ku esei nos ke kaba, nos ke terminá i bisa nos ta na kaminda i nos lo logra. Ku fe i speransa, trahando huntu, bou di union, koperando ku otro, nos lo logra tur kos i nos lo por biba na drechi riba e baranka ku yama Kòrsou komo un pueblo, un komunidat, un nashon ku yama Kòrsou. Nos pueblo ariba. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Te otro siman ku e boluntat di Señor i share e e share e programa pa otronan tambe tende ku nada no ta pèrdí. Bo ta pèrdí ora bo sera bo wowo i nan hinka bo den kaha shete pia bou di tera. Pero miéntras tantu nos tin bida, miéntras tantu nos por kana, nos por bai dilanti i nos lo logra. Te otro siman ku Dios su boluntat. Chao chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki.